Pour les retrouvailles du Stade Armandie avec le top 14, le promu Agen accueille Toulouse, le Stade toulousain qui entame une nouvelle ère sans Guinoves. Son successeur Hugo Mola est privé de 5 internationaux français retenus pour la Coupe du Monde. Mais ce sont bien ses protégés qui prennent les commandes. Tadjer dans les bras de Corey Flynn, le talonneur néo-zélandais. Et ça se paie content, ça se paie content, se lancer directement dans les bras du talonneur All Black. Premier essai, Toulouse mène 5-0. Et c'est transformé 7-0. Les Agenais repassent devant grâce à 3 pénalités de Burton Francis, 9-7. Mais ils se font surprendre exactement comme en première période. Corey Flynn, premier sauteur, fatalement. Yacouba Camara mis au sol, le relais de Corey Flynn. Et dans du beurre, Corey Flynn signe un doublé. Sébastien Bézi alourdit le score avec 2 pénalités. Le Stade toulousain remporte ce derby de la Garonne, 29-0.